Tere õhtust, katsume jälle mõelda, mõtleme täna ühe sellise asja peale, püüame vähemalt seda teha, kuidas me oleme jõudnud nii kaugele, et meiega tehakse kõike, mida tahetakse ja see kõik, mis meiega tegelikult tehakse, meeldib meile endale niivõrd tohutult. Võibolla kuluks üks paraleel ära, et kui kunagi Transilvaanias kõndis ringi kahe pika hambaga üks tegelane, kes tavaliselt öösiti ringi kõndis, kõigile õudus judinat pealajas ja tavaliselt said tema poolt hammustatud tegelastest ka vampiirid. Tundub, et meil kõnnib ringi mingisugune salapärane oinas, kelle poolt hammustamisel tekkinud efekt on samasugune ja tundub tihti peale, et enamust meie rahvast on see oinas juba millegi pärast hammustanud. Aga läheme siit edasi Einar Eilantile tulemast ja me räägime täna nendest relvadest, mida meie kallal tarvitatakse meie endi teadmata tihti peale, kuidas me selliseks kuulekaks ja mõtlemisvõimetuks massiks tegelikult saanud oleme. Jah, nende teemadega oleme enda elukeskkonna ja rahvastiku arenguseltsis ja erinevate rahvusvaheliste, noh, kuidas öelda, ülikoolidega ja need edasi tegelenud üsna pikalt. Ja need teemad ei ole mitte ainult Eesti kesksed, vaid veitsa laiemad. Aga toome, et mitte siin heietada eriti palju, eks ole, sest aega on vähe, et tooksimegi need relvad välja siis. Et esiteks maailmavaateline relv, kronoloogiline relv, ideoloogiline relv, faktoloogiline relv, ehk tehnoloogiline relv ka samas, siis majanduslik ja maailmaraha relv, genotsiidi relv ja noh, kõigile on teada juba sõjaline relvastus, mis... No see on tavaliselt, tullakse seal põhimõtteliselt kunagi anti nuiaga, siis praegu lihtsalt mingisugune rakett sulle kogu hakkas sisse lendama. Nüüd on asi rafineeritumaks läinud selles suhtes, aga noh, nende kaudu siis kas juhitakse või anastatakse ühiskondasid, eks ole. Ja siin kohal on naiivne loota, kui neid, noh, kui sellised metoodikad on olemas, siis on naiivne loota, et neid kasutamata ei jäeta. Seda enam kui, noh, kui kasutaja subjekti suhtes, siis on need nagu, noh, et sa ei panegi tähele neid nagu. Et, keegi vaikselt sugelal toimetab. Jah. Aga võtame need nüüd... Üks saaval ette, kõigepealt siis maailmavaateline. Hakkame teiselt poolt tegelikult. Hakkame teiselt poolt. Hakkame teiselt poolt. Ja kirjutame siia kõigepealt. Sõjaline relvastus. Sõjaline. Sõjaline. Nii. See on see sama, noh, kuidas öelda, noh, tavaline relvastus, aga hakkame nagu pihta, et eesmärk. Eesmärgiks on vägede sisseviimine, eesmärgiga, et riik teeks seda, mida vallutaja eesmärgiks on seadnud. Hävitamise eesmärgiks on materiaalsete struktuuride ja noh, inimese füüsiline hävitamine. Aga siin on ka oma probleemid selles, aga nendest räägime natuks hiljem. Relvastus ulatub antud kontekstis siis tuumarelvast kuni Makarovinu. Ja. Hävitamine on suhteliselt lihtne, eks ole, päästikud vajutad, eks ole, inimest nuppu, ei ole. Näed päästikud või nuppu, ja. Tulemus. Jah, tulemus on sama, eks ole, küllaltki kiire. Et nende teiste relvadega, nendega läheb natuks aega, sest see vajab nagu informatiivset ettevalmistamist ja nedasi. Aga kõikidel nendel relvatüüpidel on siis, noh, vastab toime, et esiteks vallutada maa, relvastada korravalvurid, kehtestada patrull, kontroll, seejärel vahetada kindlasti valitsus omale lojaalse valitsusega, kehtestada ka vastav seadusandlus ja nii teebki riik või rahvas noh, täidab neid eesmärke, mida tegelikult vallutaja on talle seadnud. Ja need printsiibid paraku kehtivad ka nende teiste sõjapidamisviiside kohta siis. No, kui see sõjaline, see on enam-vähem kõigile vist ilmselt selge. Ja kirjutame siia number 2 ja siia, mis sõna tuleb siia? Siia paneks siis järgmisena vaatame, et kui sõjaline relvastus ei toimi, siis järgmisena rakendatakse genotsiidirelva. Kõik teavad ju, et näitena alkoholism, narkomaania, suitsetamine ja need asja. Nii, et genotsiid sugugi mitte niisugune tavaliste vahendite tuled ja lased kraaviserval maha? Ei. See on natukse peene, noh, tänapäeval on
siia lisandunud nagu kaasaegsemad relvastuse liigid. Siia kuuluvad näitena toidulisandid, säilitusained, puhastusvahendid, ravimid, kuni hambapastadeni välja. Kas asi nii hullud? No, kui vaadatakse ole sõja eesmärke puhtalt, eks ole, kui eesmärgiks on sündivuse piiramine, geneetilise baasi hävitamine, teovõimetuse tagamine, siis nad paraku, kui lähtuda nendest eesmärkidest, et teiseb poolt, eks ole, siis nad seda eesmärki ju täidavad. Arsenal ulatub siin kohal kirikuleiva armulauast kuni õllesummerini välja. Nii et noh, vaatamispidi sa tahad, need ju toimivad, eks ole. Alkoholipoliitika on eriti põlisrahvaste puhul mitmel pool maailma jagudes väga efektiivseks osutunud. Jaa. Ka meie ühiskonnas on neid trende ju märgata, kus juures hävitatakse mitte ainult elavad inimesed, vaid ka järgmine põlvkond läbi selle, eks ole. Noh, kui me praegust ühiskonnas toimuvaid protsesse nagu vaatame, siis praeguseks oleme ju jõudnud nii kaugele, et 60% meile kutsealustest on, noh, kutse kõlbmatud, eks ole. See on siis 60% meie noortest on üle poolte, on need, kes on tegelikult armeeteenistuses, kaitseväeteenistuses kõlbmatud. Kõlbmatud, jah. Eks ole, see on siin kaitseväe statistikast ja nii edasi. Ja põhilised probleemid on just keskelt mentaalselt laad. Jah, eks ole, psüühikahäired on peamine probleem ja kus see siis tuleb, eks ta sealt sellest genotsiidirelva rakendamisest siis tulevadki. Resultaat on siin kohal püsiv, eks ole, ka järgmiste põlvkondadele edasi antav ja nii edasi. Ja sellega kaasneb ka rahva eneseteadvuse hävitamine, mis on eriti nagu oluline antud valdkonnas, eks ole, et kui me seda tähele ei pane ja nii edasi. No lõpuks ei tea enam, kes me oleme, milleks me oleme, kes me üldse sellised oleme. Ja mis peamine, eks ole, inimese hävitamise maksab kinni antud kontekstis inimene ise. Kui me sõjalise relvastuse peal ju on selline asi, et noh, kui me seda rakendame, siis me peame uuesti taastama kõik need nii edasi. No laseme maja puruks, noh, võibolla on hea maja, läheb endal ka tarvis, tuleb peale, keegi peab seda kinni maksma, tuleb ta üles ehitada. Noh, populatsioon hävib täpselt samamoodi, aga siin neid kulusid ei ole, me ei näe vähemalt, meile reserveeritakse kogu seda noh, kuidas öelda, sellist arenguteed nagu seda. Ja nimetatakse seda samal suitsenguks või mingisuguseks eriti heaks elujärjeks. Ja päevast päeva, nagu öeldi kunagi kumpartei ajal, et õhus on tunda helge tuleviku möödapääsmatu lähenemise kindlaid tunnusmärke, siis ega praegu käib see kiidulaul ju täpselt sama mood edasi. Vaatamata sellele, et see 60% on üks, vaid üks nendest näitajatest, mis peaks küll tagajalgadele püstama. Jah, siin võib tuua veel ka oopiumisõda näitena Hiinas, eks ole, kui rahvusvaheline tasand siin läbi veel lipsaks, et kus seda rakendatud on, eks ole, indiaanlaste hävitamine USA's, eks ole, täpselt sama relv, eks ole, kuiv seadus Venemaale, kes veel mäletab, see küll andis hoopis vastupidise efekti, kui ta esialgu plaaniti, aga efekt oli siiski olemas, eks ole. Ja tulemuseks on see, et indiaanlased näitena elavad tänapäevaks juba oma maal ju reservaatides. Kui me vaatame, mis Eestis toimub, siis me oleme kindlalt liikumas täpselt selles samas suunas. Vaata, mis otsas sa tahad. Kas võtame järgmise või järgmise? Jah, lähme järgmise juurde. Kirjutan siia number 3 ja siia kirjutan juurde. See on maailmavaateline relv. Kuidas küll see relvana toimima? Maailmavaatelisele me jõuame. Nii, kirjutame siis 4 ja majandus. Majandus. Võtame selle majanduse ette. Võtame majanduse ennem, et need on prioriteetide järjekorras, et noh, kui need kaks esimest ei lähe läbi, siis rakendatakse maailma raha ehk majanduslikku relva. Ja see hakkab pihta nagu sellest, et kuidas defineerida üldse majandust. No meil on muutunud majandus millegi pärast ühiskonna, sõna ühiskonnas sünonüümiks, sellepärast, et räägitakse, et majandusel läheb hästi, majandusel läheb kuidagi halvasti, majandus tõuseb, majandus kosub või langeb. Ja siis püüad kuskilt küsida, et mida selle majanduse all silmas peetakse, siis paraku jäetakse vastusvõlgu. Noh, see on noh, ja siis tehakse mingisugune nägu, nagu sa oleksid küsinud, ei tea mida, noh, näitasid üles oma rumalust või midagi taolist, aga tegelikult on see defineerimata tõepoolest. Aleme siit edasi. Jah, aga anname sellele nagu sellele samale asjale, mis sa praegu välja tõid nagu ajaloolise tausta ka, et tegelikult Aristoteles aegses majanduses oli kaks definitsiooni majandusest, eks ole. Et üks oli
majandusteadus ehk teadmine ja teadus sellest, eks ole, kuidas saada ühiskonnana rikkaks ja teine oli teadmine sellest, kuidas saada teaduslike meetoditega teie taskust raha kätte nii, et mitte ületada valu läve, eks ole. Ühesõnaga, et tark võetakse ära, aga ta on rahul või ei pane tähele, kas meelega või kogemata. Jah, jah. Et aga vaadake, kus see lahknemine tekkis, eks ole, kuna kahte jumalat teenida ei saanud ja kristlus oli peamiselt monokultu või monojumalaga ühis või selline ideoloogia, eks ole, siis üks vaikiti maha ja noh, siit saab iga inimene teha siis omad järeldused, et kumb siis meil domineerib, eks ole. Mitte ühiskonna naa rikkaks, aga pigem... Jah. Et... Noh, aga paneme siis kaasaegse terminoloogia siia kõrvale või et kuidas siis noh, defineerida, et kaasaegses majanduses defineerida majandust. No väga lihtne, eks ole, majandus on see, et ühed trükivad raha tänapäeval ja teised siis kasutavad seda raha ja maksavad nendele, kes seda raha trükivad ju intressi. Lihtne, et kui me antud kontekstis, noh, see lööb kogu selle majandusprotsessidest arusaamisele ja hoopis teise konteksti, eks ole. Nii et ei ole sugugi, mida rohkem toodad ja mida paremini ja mida õhinamalt sa nii öelda rahvamajandust tõstad, ei ole see sugugi niimoodi, keegi kuskil toodab, hoopis trükib raha ja mõjutab sellega. Sisuliselt küll, eks ole, kui maailma juhtivate majandusteadlaste seltside esimehed on ju selle välja käinud, et kui nende käest on küsitud, mis see majandus on, siis on ju välja öeldud see, et võtke seda kui religiooni, et see siis saab teile asi oluliselt selgemaks. Et noh, see ütleb juba kõik välja. Aga et sellest paremini aru saada, eks ole, võib-olla joonistaks siia sellise pitsa näite, eks ole, et joonista siia üks ring, eks ole, oletame, et see on pitsa, eks nii. Et nii. Ja teeme siia kolmeks, jaotame selle ruudu, eks ole, oletame, et me oleme siin, jah, kolmeks, niivisi, et oletame, et me oleme siin laua taga nagu, noh, kolmekesi operaator ka siin, et mis moodi see rahamäng siis käib. Et vaadake, noh, igal ühel on üks kroon raha või ütleme, et üks euro raha. Me ostame kolmekesi selle pitsa. Nii, mina näitena seda pitsat täna süüa ei taha. Mina nii. Annan selle pitsa näitena, noh, annan enda raha sulle, sina ostad täna ära selle. Järgmine päev annad sina mulle selle raha tagasi, mina saan selle võrra siis omne päev rohkem pitsat osta. Aga vaadake, probleem seisneb selles. Et sellist tehingut, mis saab siis, kui sellist tehingut saab tänapäeval teha 1000 korda minutis. Et see tähendabki seda, et kui nüüd vaadata seda osa, et siin on näitena Raid ja siin on Einar, siis see osa, eks ole, hakkab pidevalt suurenema. Ja lõppkokkuvõte on see, et sisuliselt operaator, eks ole, kes... Operaator jääb pitsast hoopis ilma ju. Sisuliselt küll, eks ole. Ja võt, sedasi toimibki tänapäeva majandus, kui niiviisi otsa silma vaadata talle. Ja me ei taha aru saada ka sellest, et raha saab olla täpselt nii palju, kui on tooteid. Kui on tooteid rohkem, kui on raha, siis on deflatsioon, kui on raha rohkem, kui on tooteid, eks ole, siis on loomulikult inflatsioon, eks ole. Aga kui me vaatame siis, et noh, kuidas meie ühiskonnas see on toimunud, eks ole, see, noh, siis meil ju deflatsiooni ei olegi olnud. Meil on ainult olnud inflatsioon, see tähendab, et pidevalt trükitaksegi raha juurde, noh. Siin väljavõtted siin näitena Maalehest on ju kinnitasid seda, et 20 aasta jooksul on noh, erinevate tavatoodete hinnad 16 korda tõusnud. Noh, 16 korda, eks ole, viimase 20 aasta jooksul. Nii et see tähendab seda, et pensionifondid on hoobilt vastu taevastega. Noh, vaata, mis pidi sa tahad. Aga lähme ideoloogilise ja nii. Faktoloogilise relva juurde. Kirjutan siia siis ideoloogia. Ideoloogiline relv, jah. Siia alla kuuluvad tänapäeval siis Koraan, piibel, no, piibli, Talmudid. Korrad, jah, jah,
kusjuures noh, erinevad religioonid, televisioon, kommunism, fašism, monarhia, demokraatia, kodanik, ühiskond, õigus, riik, kapitalism ja nii edasi. Et need võib kõik siia ühte punti panna. Eesmärgiks on jaga ja valitse printsiibi süvendamine ühiskonnas. Ja kui me vaatame meie ühiskonda, siis paraku noh, ta selle põhimõtte alusel ju toimibki. Eesmärk on aga kõigil nendel ideoloogiatel ühine, kuidas panna orjad enda huvides tööle. Noh, vaata, mis otsas sa tahad. Vaadake, on olemas puidutöötlemistehnoloogiad, on olemas metallitöötlemistehnoloogiad. Täpselt samamoodi on olemas tehnoloogiad inimese teadvuse muutmiseks, noh, kas siis religioonide, kultuuride või nii edasi, teiste metoodikate kaudu. Ja nende ideoloogiate kaudu siis kinnistataksegi käitumismallid ühiskonnas. Et sellest paremini aru saada, võib seda kirjeldada nii, et ideoloogia on kui sirm, millega mitte näidata kogukonna juhtimise tõelisi tagamaid ja ka eesmärke siis. Ühesõnaga, peita see lihtsalt ära, sa ei saagi aru, mida suga tegelikult tehakse ja milleks see kõik vajalik on ja eeskätt kellele see kõik ülimalt kasulik on. Noh, võtame edaseks ole kronoloogiline relv. No mis imeloom see nüüd on? No see on sisuliselt ajaloo ümberkirjutamine. Ta rajaneb ajaloolise alusega informatsioonil ja üleskirjutatud teadmiste kronoloogial. Ta võimaldab näha asjade üldist käiku ja võimaldab eristada protsesse ja tagajärgi. No vaadake, siin samas stuudios on ju härra Vooglaid istunud, kes tõi välja selle sama, et meil puuduvad ühiskonnas põhjustagajärjelised seosed. Ja võt see sama kronoloogilise relva kaudu, need lahustatakse ühiskonnas ära, need põhimõtted, aga me ei ole käsitlenud seda kui relvana. Noh, see on... Kuivõrd üli tähtis see tegelikult on, sellest saadakse aru ja igasuguste riigipöödete, üks kõik, kus maailma otsas nad parasjagu toimunud on, esimene asi on võitjate puhul, võimule tulnute puhul ajalugu ümber mängida. Jah, absoluutselt, et see hakkategi ümber kirjutama nii edasi ja selle käigus siis, noh, kuidas öelda, kas lahustatakse või, et ühiskond ei saagi enam aru, et kuhu ta peab liikuma, noh, eesmärgid võetakse käest ära, eks ole, noh, ühest ideoloogiast teise. Ja kui, vaadake, selle protsessi käigus luuaksegi teatavad ühiskondlikud müüdid, mida siis hakatakse uskuma, eks ole, täpselt samasuguseid müüte on ju loodud läbi ajaloo. Vaat, siin, muide, seda on päris kindel, et siin rahvas küll on elanud kogu aeg müütides. Kas on ta need siis endale ise loonud või tihtipeale on need talle loodud? Ja eriti osavad olid muidugi Rittershaft, ehk siis siinse rüütelkonna esindajad, nad olid eriti osavad nende müütide loomisel, alates sellest, et eestlane tahab elada ikka oma ette, oma väikses talukeses. See naabri viha ja kõik nii edasi, isegi laulupeod. Kõigepealt ju võeti regivers ära, asendati see vaikselt koorilauluga ja siis vaadati, kui loom hakkas põllu peal põtkema, enam tööd teha ei tahtnud, siis leiutati viis, kuidas need sotsiaalsed pinged lahti lasta, toodi laulukaare alla, koorilaul oli selleks ajaks selgeks õpitud, lasti aur välja ja lojus läks tagasi tööle. Nii kui põtkima hakkas, jälle toodi tagasi. Ja kolm korda näidati ju ette ka veel, et mitte esimene laulupidu ei olnud 1869, see oli esimene Eesti laulupidu. Enne tuli ikka ette näidata ka, kuidas asi kõik käib. Ma saan aru, et ajan praegu jumala vallatud juttu, aga tegelikult nii see on. Ei, ma hea meelega jätkaks seda sama juttu, et see on täpselt naelapea pihta, sest täpselt selle sama kronoloogilise relva rakendamise kaudu siis luuaksegi, noh, toome ühe müüdi, eks ole, ori tahab vabadust ole, nagu ma ütlesin, et need kõik need samad ründe või juhtimismeetodite tüübida siis, kui need rakendada, siis noh, see on orjastamise kaasa, eks orjastamise meetod, siis kui ori tahab vabadust, siis vaadake, kui me anname selle orjale vabaduse, siis ta ei ole enam ori. Järelikult me saame, ainus, mida me teha saame, on see, et anda orjale selle vabaduse illusioon, eks ole. Ja see tekitab omakorda küsimus, et siis kuidas seda teha? Noh,
üks võimalus ongi siis läbi usu jumalasse, eks ole, ja läbi selle ajaloo käsitluse ja nii edasi, et luua talle müüt, et ta on vaba aega. Ja läbi selle, noh, ta ei hakka sulle vastu enam, nii edasi, nii edasi. See orjastab see kõige rafineeritum ja kõige parem tase ongi, seda ütles mulle ka üks siinsete fondide järeltulija, on see, kui õnnestub peas, selles samas orja peas luua kujutlus selle kohta, et nii see peabki olema. Ja see ongi ainu võimalik viis eksisteerida, olla ja võimaluse korral ka paljuneda. Mm-hmm. Et muud võimalust enam ei olegi. No esialgu olidki, nagu öeldud, eks ole, religioonid, hiljem tuliks siis selle asemele tulid erinevad ideoloogiad, marksism, kapitalism ja nii edasi. Noh, eriti hea näide on muidugi siin, noh, kes seda siis Eesti kontekstis on kasutanud. Eesti kontekstis on seda sama kronoloogilist relva kasutanud, noh, nähtavasti kõige paremini Mart Laar oma 60 ajaloo õpikuga. No siis tekib küsimus, et noh, kas tal on aega ka muuks jäänud. Et kui vaadata, kui põhja käie, noh, ääremaastumine pidevalt süveneb ja nii edasi, siis võib väita, et muuks ei olegi aega jäänud. Ongi ainult selle peale kogu aur ja vile läinud. Aga lähme edasi. Nii. Et maailmavaateline tasand. Nüüd jõudsime maailmavaate juurde. Jah, see on see kõige tähtsam tegelikult, mis võtab kõige rohkem aega. Kui me jõuame sinna maale, siis tema tulem või ütleme, et mõju ühiskonnale on kõige püsivam, kõige suurem ja teda on kõige raskem murda. See on sisuliselt kontseptsiooni võimu tasand. Ta annab ühiskonna elementidele, kellest see ühiskond koosneb, terviku teadmised, et kuidas kogukond või ühiskond tervikuna toimib või teisalt, ta ei anna seda. Et kaks võimalust on, kas ta annab seda või ei anna. Ta võimaldab tegelikult eristada siis õiget tegevust valest tegevusest, head tegevust, halvast tegevusest ja nedasi. Seal pannaksegi paika tegelikult see ühiskonna käsitlus siis. Tegelikult on meie ühiskonnas kaks nagu sellist maailmapildi vaatamise võimalust. Üks on siis kaleidoskoopiline ja teine on mosaiikne maailmapilt. Et informatsiooni hulk võib olla mõlemas täpselt ühesugune. Aga vaadake, kui te vaatate seda ühiskonnas toimuvaid protsesse läbi kaleidoskoobi, saate ühe pildi, kui te vaatate läbi mosaiigi, saate teise pildiga. Kaleidoskoopilise maailma vaate korral on inimene omandanud sellised teadmised, mille korral ta ümbritsevast aru sisuliselt ei saa, et tal on pudru ja kapsad seal, eks ole. Siis leitakse keegi, kes ütleb sulle, et see on hea, see on hea. Ja siis tal ongi abi vaja, ta on ise abitus seisus, eks ole, triivinud sinna maale ja nii edasi. Ja vaadake, kui te antud konteksti, näitena kaleidoskoobi sisse, panete mingi ühe infokillu juurde, siis see olulisel määral näitena, seda üldpilti näitena ju muudab. Aegajalt keeratakse jälle natukese teise nurga alla, eks ole, ja sotsiopsühholoogid nimetavadki seda tegelikult kaleidoskoopilisi idiotismi sündroomiks. Et sellega mina puutusin oma 10 aastat tagasi kokku, eks ole, aga see ongi manipulatsiooni meetod kui selline. Ja antud kontekstis siis ta muudabki ühiskonna nagu põhjustagajäriliste seoste süsteemi. Sa ei suudagi enam lõppkokkuvõttena eristada seda, et mis on põhjused, mis on tagajärjed. Sest ka leidoskoobis ei ole selliseid seoseid olemas, eks ole, natuke see keeratakse. Ja kui õnnestub terve ühiskond selliseks teha, siis oled juba puhtal kui loidumes. Absoluutselt. Et mosaiikne maailmavaade, see võimaldab maailma tajuda kui tervikut ja ta loobki ühiskonnas tegelikult põhjustagajärjeliste seoste ahelad. Ja iga uus fakt antud kontekstis. Ju kas siis ütleme, et kui me võtame maali, eks ole, seda saab alati nagu kas ääres siis juurde maalida või sügavust anda, eks ole, uute värvikihtide peale tulekuga. No võt, sellised võimalused on tegelikult selle maailmapildiga manipuleerimisel. Nii, meil on jäänud veel paar minutit, kas me teeme väikese kokkuvõtte?
enne kui me paneme käima veel ühe tegelikult võrdlemisi õõvastava arvude rea, mis õige pea ilmub. Aga kui te nüüd vaatate seda sama skeemi siin, siis eriti jube on see, mis nende koos toimes välja tuleb, mitte isegi üks ja eraldi võetuna, kui need kõik koos tööle pannakse teie, kas siis suurema või väiksema aju puhul, siis see tulemus, mis see siit vastu vaatab, on kõike muud kui mingisugustki lohutust pakkuv. Aga võimalik on kõike seda teada, relvastada ennast teadmistega ja see ei pruugi teie puhul näiteks läbi minnagi. Kas on veel midagi imekiiret lisada või paneme selle? No meil on defineerimata tegelikult sõda, et mis see sõda antud kontekstis on. Teeme selle ka veel ära, sõda. Teeme seda, et defineerida sõda ära, eks ole, et me saaksime aru üldse, mis see on. Esiteks sõja eesmärgid on ligipääs toorainele, tasuta ja odava tööjõule ligipääsega, müüa võimalikult palju okupeeritaval alal enda tooteid ja luua läbi selle sõltuvus, ole tehnoloogiline sõltuvus ja nii edasi. Ja saavutada kindlasti turg enda toodetele. Nii et antud kontekstis neid samu meetodeid kasutades on ju, meil on sõja seisukord ja Ja permanentne, ja, siis ja, suuresti ja. Osas. Selge, suur tänu teile stuudiosse tulemast, ehk saime mõne asja natukene selgemaks, inimestel on taas, mille peale mõelda. Ja nüüd me paneme selle lubatud arvurea teile siia lõpuks mängima, aga mõelge nende numbrite peale, kohtume taas 2 nädala pärast.